Салма, схьаэца хӀара, ас хьуна деана совгӀат ду. Маша АллахӀ, АллахӀа ма диканца бекхам бойла хьуна, ваша. Ваша, Дала къобал дойла хьан хьаж. Амин. Хастам бу-кх АллахӀан, хьо могуш-маьрша цӀа кхачаварна. Ваша, хьо хьаж цӀа вахана волуш, хьайна цигахь гинарг, айхьа лелийнарг дийца тхуна. Дуьйций ахь, ваша? ХӀаъ, хӀаъ, ваша, дийца тхуна. Тоьар ду, тоьар ду, бераш, дика ду. Со хьаж цӀа вахана волуш, суна цигахь дуккха а дика нах гира. Массо а цхьатерра духарш доьхна бара и нах. Массо а цхьабоьсса вара. Иштта и нах гича, суна дагадеара-кх тӀаьхьарлера де. ТӀаьхьарлера де хӀун бохург ду? Шеран юккъера тӀаьхьара де ма ца дуьйцу ахь, ваша? Къематде ду дадо дуьйцург, сан кӀант. И ду и къематде, шена чохь АллахӀо денбийр болуш массо а мел хилла долу адам окху латта тӀехь. ТӀаккха цо царна хьесап а дийр долуш. Нагахь санна стаг хиллехь дика Ӏамалш еш, ламаз дар, малх кхабар, Къуръан дешар, иштта и санна йолу кхидӀа а дика Ӏамалш, АллахӀо цунна диканца бекхам бина, ялсамане вохуьйтур ву ишттаниг, иншааллахӀ. Дада, а маца хир долуш ду и къематде? Къематде маца хир ду цхьанне а ца хаьа, цхьа АллахӀ воцучунна. Делахь а вай тешаш ду и къематде хуттарг хиларх цхьана дийнахь. Къематде хуттарг хиларх тешар, иза ийманан арканашех цхьа рукна а ю. Ткъа тӀаккха АллахӀо хӀунда ца хаийтина вайна и маца хир ду? Дера ца хаийтина, вайга дуккха а дика Ӏамалш яйта, массо а хенахь цунна кийча хила дезаш ду. Сан бераш, вай даиман дика Ӏамал, АллахӀ реза веш йолу, алсаме гӀерташ хила дезаш ду шуна. Хастам бу-кх АллахӀан, со ламаз деш ма ву. Ас суна Къуръан чуьра кхо жуз хууш ма дика а ду. Ас со, сан дена ала волуш вара, со-м долу Къуръан хаьа дагахь. Къематдийнаца ийман диллар. Къематдийнаца ийман диллар, иза пхоьалгӀа йолу рукн ю ийманан арканашех. АллахӀа боху: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Къематдийнаца ийман диллар, иза къематде догӀург хиларх тешар ду. Оцу дийнахь АллахӀа дендийр ду массо а адамаш хӀокху латта тӀехь хьалха а, тӀаьхьа а дехна долуш долу. Уьш хьалагӀиттор ду шайн кешнаш чу, цара дуьненахь йина йолчу Ӏамална царна хьесап дархьама. Дика Ӏамал йинчунна диканца бекхам бийр бу, вон Ӏамал йинчунна бекхам бийр бу цо динчу хӀуманца. Зулам хиллачо схьаоьцур ду шен хьакъ зуламхочунгара. Зулам, иза цхьанне харцо яр ду. Масалан, цхьаммо оззина ницкъара цхьаъ схьаяьккхинехь, иза зулам ду цо динарг. Къематдийнахь цо шена дина долу зуламах жоп доьхур ду. Къематденна масех цӀераш ю. Царех ю, масалан, ас-СаӀа, ал-Ахира, ал-ГӀашия, ал-КъариӀа, ал-Хьакъкъа. Иштта кхин а ю: Йовмуддин, Йовмул-Къияма, Йовмул-БаӀс, Йовмул-Фасл, Йовмул-Хьисаб. Иштта кхин а шорта ю цуьнан цӀераш. И къематде маца хӀуттур ду цхьанне а ца хаьа, и хаар цхьана АллахӀехь бен дац. Адамашна ца хаийтина иза, уьш даимна дика Ӏамал еш кийча хилийтархьама. Бакъ ду, АллахӀа кегий, яккхий билгалонаш йина и къематде герга хилар гойтуш. АллахӀа боху: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. Къематдийнахь дуккха а баш-баш хӀуманаш хир ду. Царех ду, масалан, ийман диллинчу наха шайн тептарш, аьтту куьг схьаэцар. Тептар, иза тептар ду шен чохь дӀаяздина адамо мел динарг, багара даьлла дош, хьажийна бӀаьрг, баьккхина ког, иштта кхидӀа массо а хӀума. ТӀаккха хазахетар ду царна, цӀаллиго цӀа ца хеттанчу кепара. АллахӀа дай хьесап дийр ду царна, церан къиношна гечдийр ду АллахӀа. Кавсар олуш долу татолах хи мер ду цара пайхамаре буьйнара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа АллахӀан пурбанца ялсамане чугӀур бу уьш. Амма керста нах, цара шайн тептарш схьаоьцур ду аьрло куьйга. ЧӀогӀа гӀайгӀане хир бу уьш, дохко бевр бу уьш, шаьш АллахӀан муьтӀахь ца хилар бахьана долуш. АллахӀа чӀогӀа хьесап дийр ду царна, церан къиношна гечдийр дац АллахӀа. Кавсар олуш татолах хи а молуьйтур дац цаьрга. ЧӀогӀа хьагбелла хир бу уьш цундела. Цул тӀаьхьа жоьжахате чу бохуьйтур бу уьш, эцу чохь царна лазош долу Ӏазап а дийр ду. АллахӀа лардойла вай эцу жоьжахатех.